Ma adeso fa due gol e la mete a posto, dai.